nako Athena nga unta magdako ka nga buutan, kadalo ko kakaliwat ninyo ang bright, buutan pod imong mami, buutan imong daddy, buutan pod imong mga tita tito. Hello baby Athena Russell aka Baby Ali. We are grateful to God for bringing you to our family, and I declare blessings over you and your family. May you grow in the stature and wisdom of God, full of love, God's grace, madako ka nga buutan and loving. Happy first birthday Athena, si Mami ni, and I am very happy na 1 year na ta nagkuyog and tungod nimo nalipay ko sa akong pagka-motherhood. Sa imong birthday, I hope na huwag pag makita nimo ng video na satisfy o na happy ka sa among gibuhat para sa imo. I wish na bukod sa ma-happy, healthy food ka o unta na naakay kahadlok sa Ginoo. Hi B, happy birthday. Love kay kanamo ni Mami amo ano despite sa kalisod na mga gineng kaya para si Mami kay love di kay kanamo. I hope nga magdako ka og maampuon nga duol sa Ginoo o masunorin ka ka Mami nimo ha. Love kayo kanamo ha. Happy birthday Athena Russell. Love you baby. Yay! Clap hands, clap hands.